Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zeduggún Rohingya baf báiyain asó, maa bóinain asó, beggúnoré hás gorí mor torfóttu cúkuriya gorá zar. Ekkán news tulá giyé, news yián America, US de asé Department of State ottu neelaiyé dé, Diplomacy in Action intu. Toi 2019 olla bóli, 2019 or mazé de asé fañsor háittán decóttu 120 zon foijjonto maiyafuaindóre nominated goríyore bade de asé award olla bóli de asé selection goijjé dé ere bútore. Te first number one or mazé de asé Rohingyar zibá niki lawyer, ar de asé Rohingyar Free Rohingya Coalition or zibá niki Miss Razia Sultana number one or mazé, world ot ek nombor mazé loi aiccé ibáre, ibá de asé awarded óiye, ibáre de asé Americar State Department ottu de asé, Americar Secretary of State Mister Pompeo torfóttu de asé announce gorí diyé, statement neelaiyóre, fañsor háittán decóttu 120 zon foijjonto maiyafuaindóre nomination diyóre ere de asé, foittó bosór de zibá niki Americattu uggúa, ibá de asé America Washington ottu de dé, toi White House ottu de dé, toi ibá de asé age Obama accíl, Obamar time ot Obama diyé, Bush or time ot Bush ottu diyé, endilla ehón Trump or time or mazé Trump or zibá beçi Melania Trump ibá de asé nizor áte dibo, ar State Secretary Mister Pompeo tákibo. Ibálla bóli de asé Miss zibá niki Razia Sultana, ibá de asé number one or mazé ibáre loi aiccé. Ere, the bio of the 2019 awardees are the logged here and their names are the list bóli hoiyé dé ere bútore. Ek nombor or mazé de asé ki diyé, Razia Sultana of Bangladesh. Toi Bormattu uggúa diyé uá. Tanupa hoó de of Burma. Ar uggúa de asé Maimuna Hussein Darar of Djibouti ttu diyé. Mama Majid of Egypt, Misir ottu ezonore diyé. Colonel Khalidiya Khalifa Muna Al Tawil of Jordan, Urdun ottu. Sister Orella Darcy hoó de Ireland ottu. Te Olivera Lucky of the Montenegro bóle. Te endilla de asé fañsor háittán different decóttu ítara nomination diyé dé 120 zon, 120 zon fañsor háit decóttu. Héçe bútore ítara faibó dé. Toi Rohingyar e de asé activist ókkol, Rohingyar de asé mehénnot gorédde iín onora sáf gorí aizar goi. Hon hon de asé sáf gorí ore ham gorér, uçí aizar goi. Etolla onora zanibálla bóli, yián de asé ekkán kucíc Rohingyalla bóli. Tará de asé kucíc gorónor zoriya aijja kamiyabi, yián onorar moto, kessú onora zanibálla gorí diya giyé dé. Zibá niki Razia Sultana, zibá asé eriya Razia Sultana, ibá de asé Free Rohingya Coalition or de asé women section or mazé ham goré, ar de asé Rohingyar lawyers, Rohingyar activist, ar de asé world or mazé de asé Canada, America, héndilla pura world ot gúri gúri de asé Rohingya, Free Rohingya Coalition or de asé zimmadari adai gorér. Toi hás gorí de asé Razia Sultana de asé beci active ham gorér, ar de asé refugee camp or maa boinaindor duk dorodore de asé loiyóre UN Security Council óite cúru gorí de asé Geneva Convention hár zagar mazé de asé highlight gorí deháiye. Hétolla Miss Razia Sultana Ahmad Mimi zibá asé eriya, toi macállah, añárar Rohingyar bútore beci active, toi onora beggúne dua goríba, zendilla niki Rohingyar maiyafuain de asé beci actively ham gorér, aró muúmikká ham gorí fare fán. Video yián de asé UN Human Rights Council ottu, Geneva ttu. Toi European Rohingya Council or zibá niki maiyafuaindor women section or mazé ham goré dé, zibá niki zimmadari adai goré dé, Doctor Anita Shaikh zibá niki hoó. Toi engineer Harun Safor zerfua, toi añárar elder sister de asé Doctor Anbiya Farbinor sóñço boin. Toi Doctor Anita Switzerland or mazé táke, ibá Geneva Convention or mazé de asé highlight gorí deháiye Rohingyar issue re. Rohingyar maiyafuain ókkol hondilla de asé zulumor cikar óiye dé, maiyafuain ókkolor nam loi loiyóre de asé gelde haftar mazé de asé Bangladecót visit gorí aiccé, Bangladecóttu de asé pura report ore aní baade de asé Geneva Human Rights Council or mazé inor uore de asé highlight gorí deháiye dé. Toi hás gorí de asé añárar activist ókkol, añárar active, añárar sister ókkol, añárar de asé báiyain ókkol mehénnot gorér, kucíc gorér, tarare de asé añárattu himmot diya foribó, tarare de asé jozba diya foribó, tarare de asé koumi ham muúmikká aró bála gorí gorí fare dé endilla tarare himmot ókkol diya foribó. Hétolla bóli aññí de asé onorare jinis yián zani faribálla onora Human Rights Council or mazé de asé, specially de asé Rohingyar issue r uore dase Dhaktor Anita ye dase discuss goijjé. Toi hás gorí onoráre yián clear gorí di dibo. Tará iín dóro field officer area, ere, field officer ókkol, tará dhakiyóre ainní deri call goríyóre, hainda báñgi giyé goi, hainda báñgi giyóre ehón añárar maa ókkol, boin ókkol luksan óit fare. Toi gudáttu faní zaiyóre kemor modde manúic ókkol dóro báñgi zai fare, ói añára taratari emergency, toi añára e hainda yián báñgi giyé goi yián añára tará daháir. Toi ítara iín kemra temra gorí loi diyé, toi ekkán taratari emergency tará help milebolla buliyóre. Toi kem onorá dahái yián kem, toi kintu gór gór faní, manúicor góror faní dhukit fare falla nai, hoiyóre taratari emergency honó ekkán tará good solution aníbolla buliyóre añára UN loi agi goi diyé. Ehón e kem yián eriya, kem yián dhagottu ere hainda ókkol báñgi giyé goi, ei somporke góror modde faní golit fare falla na, yián báfiyóre eriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 5 tarík, mani 5 taríkor raitta lóti 10ta, mogoribottót, yián lóti bicí zor diyé, ehón dinor dase 9 baze fán foijjonto Bangladecor dase Thenghali kemot, endilla Kutupalong kemot, endilla dase baze Baluhali, Jantoli, Cox's Bazar districtor mazé zedún Rohingya mozolum asé, ére bicí zor ói giyé goi, ehón bicí manúic ókkol zor loiyaré, mani gór loiyaré duk far, endilla gór ókkol báca loi zargói, baze manúic ókkol hainda báñgi zargói. Te onorá dase e jinis cún ikká ze honó ikká agagura share goríba. Ar dase aijja óilde ehón 6 tarík, Marcor 6 tarík 2019. Te aññí dase video ibá Thenghali kemp torottú tulir. Te onorá dase beggúne dase news cún ekká share goríba buli acá gorír. Te biyan taha zor ói giyé goi. Ehón dase manúic ókkol gór duar dase hontú hoikká zaibo yián hísab uddá no far. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 5 taríkor ratiya lóti mogoribottór lóti óre aziya 6 tarík. Ehón dinor 10ta, 10:30ta, 9ta foijjonto fara zargói, faraiyóre dase 10ta, 10:30ta foijjonto ói zargói, bicí biyan taha zor ói giyói. Te hás gorí mozolum Rohingyar kemor mazé faní ókkol uçíyóre gór duar báca loi zargói. Héille manúic ókkolor hainda ókkol báñgi zargói. Te onorá beggúnottú dase ehón iínor dase bicí nozor raká foribó, ar dase beggúnottú news iínore share gorá foribó. Te aññí kemp torottú dase iín video ókkol tulíra, Thenghali kemp torottún. Te eçé hainda ókkol báñgiyóre zargói, te gór duar urai loi zargói. Te onorá dase beggúne dekór, te manúic ókkolor season ot dase cíkkal furaiyóre, barica honó season o no, eçé dase honó NGO gór duar baníyo no de, oinno kempor mazé gór duar ókkol baní diyé. Toi maa boináin ókkol ehón gór duar eriyóre hoikká zaibo, iskul no far. Toi meherbani goríyóre dase ratiya bicí boi aró baiye. Toi bout fuain sáin ó héndilla luksan óiye de asé. Toi onorá dase aññí information iín share goríyum. Toi ehón dase aññí aziya 6 taríkor din dase buidbare iínoré dase share gorír. Toi onorá dekór beggúne fura kempor mazé, mozolum Rohingyar kempor mazé, fura Cox's Bazar district agagura mazé dase zor ói giyé goi. Te ehón onorá dase beggúne e news cúnore hámaka dase ze zeddúr fare eddúr share goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Thank you. As Rohingya medics, we traveled this February to see what we can do in responding to the urgently required mental health care of the Rohingya children in Bangladesh refugee camps. 65% of the traumatized victims are children. As a medical doctor, it was most challenging to hear their stories of how the Myanmar military deliberately burnt, raped, mercilessly killed, and tortured them. Tawfiq, 11 years old, was deliberately shot by Myanmar army on his neck. Now paralyzed, he struggles with severe multiple bed sores. He survived once, but we doubt if he will survive his battle with sepsis in the camps. Shafika, 16 years old, raped, beaten, and left to die. She watched her parents being killed. Now she suffers from severe form of post-traumatic stress disorder and has attempted suicide multiple times. The Myanmar military and civilian government both did not abide by internationally recognized humanitarian norms protecting Rohingya children during the August 2017 military crackdown. Rohingya children are dying on daily basis due to the ongoing state-sponsored campaign of forced starvation in Rakhine State. No magic in the world can erase the trauma and the injury these children received before and during the flight to Bangladesh. They had no choice but to face their merciless killers. All governments and people in power have a choice not to ignore their plight. Please help them heal. Healing can begin when the perpetrators are held accountable for their crimes, and equally important, a safe and flourishing environment for them in the camps and in Myanmar will be created. I thank you for your